الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. O ro dersun ŋa tenenŋen kota nan gemu hijiriyan cine 1444 sina bane. Muharramun xaso, sinen xaso hana, ni Saudiya jatendi bito sikkandi ɲa lenki, a ga yogonda jaten nanti bito hilli. Allahu alam. Nan gemu tubabun cine 2019, xasu kobundi mpillo. Woni awa dersu be lenki babu rad. Woro awa ke, nawtu munasaxa ke, munasaxa ŋa wodi hijibu, ha? Wodi hijibu kebe kita munasaxandi. Ha, wodi hijibu kebe kita munasaxandi, nxa lenki o hay babu raddi kenni bawa tammundi ɲa. Babu radd, a masaila hana ɲa hay ke raddu ni meniya, awa Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, a ti, "ألحقوا الفرائض بأهلها فهو لأولى رجل ذكره." Fellangumun takken kini a hube nda toxo a na kini yugu tinte be ganunŋa. Sasa yere kundu raddu ngeri noxu su igontanunŋa mana la sabangumen tino. Fellangumun duru ɲani, lenɲaxarun duru ɲani, awa, mamenun duru ɲani, axi yaxarun duru ɲani, a raddu ɲana keɲa. Xa raddun ta ɲana yaxarun duru, yaxi yaxun duru. Fere raddun ta ɲana yaxi yaxi kamma, a raddun ta ɲana kine kamma. Malikiyanu, awa almutaqaddimin, u kun ma dunŋa raddunŋa. Ha, i ma dunŋa raddunŋa, xa almutaakhirin, i kun dunŋa raddunŋa. Aha, wondaga. باب الرد. Aha. تعريفه. Raddu awa araben xanne ɲani na hon cagandi. Kati halle. Aha. هو النقص. An ga na mulla na a ta'rifa na tagumanca serenŋa ma mana rad, ani meni kona da, a ti هو النقص في السهام. Na naxasindi taxundi. والزيادة في الأنصباء. Na awa jida ɲa kite honundi. وهو ضد. Masala le silin ɲi menu me tummu, a na sage kati meniya, a na sage kati awa hilloy walla sikkoy. Bon, raddu awa, an ga kebe kitana hona ka hay. Misalen di, an da masaila ɲa, sere di i ma toxo, a do ire ɲaxare. Ani masaila ɲa menu me, ani masaila ɲa tumu saxendi menu me kita. Bane sudusu, le ɲaxarendi menu me kita. A di nisun kita, sikkoy ɲa menu me naxato. Masaila awa an di naxato hay kuɲa ɲa awa taxunŋa. Menu men toxo naxato ga na bogu tumu di. Hillo, an di hillo do naxato haymi. Tadaxul, naktafi, wono wasedullo naxato di. Masaila na sage kati naxatoy. Nani, a ɲi a wasa tumuway. Masaila ŋa ɲi tumuwa bire be, saxe di menu me kita. Bane. Ha, saxe na bane wutu baka naxato di yere. Awa, le ɲaxare ni menu me kita, a na sikko wutu baka naxato di yere. Bo sasa wo ga na ke masaila hay, masaila ŋa ɲi tumuwa, saxe ge di i sada bane ke be wutu. A na ti n cara i sada ga na daga pese, a telle a daga ɲa kilonu hilliya. Le ɲaxare ndi xallun pese a daga ɲa kilonu sikkiya. O ga yille tumu sagandini kati naxatoy. Aha. O ga na de xallen pese, a siga a ga ɲi haqqi ke be a ken pene kenŋa. Huwa kappe. Ba a raddun pete xadin nanti, o ga di hillo bane kini saxe, na sikko kini le ɲaxare ŋa, hillo ku benu ga toxo, o na xusanta te hoho na bane o tedi du bane. La. A raddun ta ɲana kundunŋa. A raddu ke, hillo ke be haxa toxo sasa, a ha taxandini taxu ku a naxa. A ha taxandini sado ku sikki a naxa. Sado ku naxati a naxa. Aha. Warni misale ŋarni fami. Aha. وهو ضد العول. Masa, awlun do raddu, teynu ɲani. Ha, teynu ɲani. Jaten cage halleya, a ga ɲi naxa tumuwa, a sage kati naxatoyi. Ken ɲa na raddu. Awlun ganni. Tumu. A ga na ɲi, awlun babu ɲa ga na tumu na sege kati ɲeru walla segu. Bon, inta bana. Ha, awlun genni a wasa, an ga di pole ɲani sasa. Ite awlu an da futu. Na ho ka hay. Ha? Bon, walla ma raddun ken kaniya an di polen putu. An di yoxubandi hobe ge. Inte bana, diddu ɲani. Aha. الفريضة التي يدخلها الرد. Raddun ga rono babu nu benu di, wa masaila nu benu di. يدخل رد الفريضة الناقصة. Awa, a wa rono, a wasa farida be ga ni naqisa. بشرط انعدام العاصب. A setti ɲa nda na ɲa asibun ta xeye ke di. Woti a wasa xewunŋa i ni kaŋŋale martabanu menu me di. Siko. Faridatun. Naqisa. Aqisa. Aha, faridatu. Aila. Aha, faridatun. Adila. Adila. Ma mana faridatun naqisa? Kuttun toxo, a mana نقصت الفروض عن استغراق المسألة. Masala nun naxasi i konto, takkun naxasi i konto masala nun ɲola, masala ɲolandin. Takkun kempen naxatu ayi, masala ngen, fella nun kempen naxatu ayi, masala ngen xa ɲi ma tumu ayi. Adila, kinniya, masala nga tumu ani, fella ngumun xa xallen kempe tumu ayi. Ama konto, ama dangi. Ha, awa sa aila. Fellangumu, hoho di, yogonu di takken kita, yogonu a hinni sikki. Imi takken kita, masala nga ɲeme. Fo ke hona nka hayi. An geri mugu nanti a raddu nga rono masala su di, masalatin naqisa. Anti rono adila di, anti rono aila di. Aha. Ke yani farqu na tuwaxullo, farqu bayna al-adila wa naqisa, ado bayna naqisa wa aila. Aha. الورثة الذين يرد عليهم. Aha, on xa wa tunu xadi, xeyintallomu be na raddu nga ɲaani kamma, ko do koni. يرد على جميع الورثة ما عدا الزوجين. Xeyintallomun cusu raddu nga ɲaani su kamma. Ha, kanta ga na ɲi yaqqe do kiine halle. Ke a raddu nta ɲaana ke kamma. Xa yere kundo ga na te xeyintallomun cu a raddu nga ɲaani kamma. Wondo kan xeyintallomu. Aha, الذين يرثون بالفرض. Amma sahabul al-asibuna, a raddun pinta kendo. I kun xalle ɲaani jitine diya. Ha, الوارثون بالفرض, a raddu ɲaana, ku ɲa xallen na raddu. Parce que di takken ŋutu, kutte toxo, o ma lora kitayi. Ha, o na kini, o na sagandi katte. أحواله. I yale halanun xa ni kan moxo. له حالتان. Ala halanu hilli, ɲan moxonu hilli. Ha, ɲan kittu hilli. Ken ɲaani awa, raddu nga ɲaana kubenu kamma. الحالة الأولى. Ali hala hana, walla ɲan moxo hana. ألا يكون في المسألة أحد الزوجين. An ga masala yogo ɲi ni a raddu nga ɲaana de xa kiinen te di, yaqqen te di. ولهذه الحالة ثلاثة صور. Ɲan moxonu walla xotonu, sowranu sikki wada. Xeyen pay raddu nga rone di. Xa yaqqen te di, kiinen te di. Ɲan moxonu sikki. Aha. أولا. Ɲan moxo hana. أن يكون في المسألة وارث واحد. Ha, a yogo wano xeyintallen baane. Len ɲaxarin baane, a ri ken ɲa toxo, asibu tana suntano. Aha. وحينئذ يعطى جميع المال فرضا وردا لعدم الزاحم. لعدم المزاحم, beri melixindallen mantano, a mere ɲaxaren tano. Ha? Keni masalan ne, le ɲaxa sere karadi, le ɲaxarin baane, wonte dudduna di nanti sere suwa ke hine, xabilantancere yigogen. O na su to na kine. Keni masala hana. ثانيا. Masala alhala hillandi. أن يكون فيها ورثة متعددون. A, xentallo mo ŋa no ŋa, i yiriganto ɲani. من جنس واحد. Xa i su ni baane, a su le ɲaxare, le ɲaxaru 10 misalen di. Kun baane ya ni. Xentalle ma tana suntano. Aha. وحينئذ والحكم أن ينقسم المال بينهم. A, ke bire, le ɲaxaru ko an na naburen taxandi naxa. من عدد رؤوسهم. A, taxandini i nkollon jaten ŋa. كالعصبة ولا يفرض لهم. A, a ko la saba, a, fella nisu do sulusani pinte di. Amana, ti le ɲaxaru 10 di ke ɲa toxo, xentalle ma tana suntano. A ɲa xo ku texe dubana, na xo za le ɲaxaru ku jate, xo le ɲugu 10. Le ɲugu 10 xeyen taxandini kan moxo. 10. 10 ho ho baane. Le ɲaxaru ku xa 10 baane, an na ɲa sigironu 10 ya. An ni ɲa xo le ɲugu, walla xo axi yugu, xo walla haba tugunni yugu. Ha, derebun pi sunti kendi, an ga tini sulusani ɲani ke. Aha. كهالك عن ثلاث بنات. Xo sere ga na kara di le ɲaxaru sikki toxo. وكهالك عن خمس أخوات شقيقات. A xo sere ga yaxaru karagi xa i be ga na kun xa toxo. تقسمان كما في الجدول. An ni xeye ga taxandi kunda le ɲaxarun cikki, an ni ɲaana sado sikki ya. Le sere ga yaxarun coro karagi, an na ɲa sado karagi. Ni ɲa xo yugu. Were a ra dun babu ɲani. Yaxa ɲemo hilli ko huma, du bana benta kehiniya. Xentalle ma tana sunti kehiniya. Ha, a su yaxarin qualité baane. A, ke bire, ke xa ni masayila yi, masayila be nengeni. Yelli be ga na gemu kuwa, awa, a ra dun babundi, awa, Allah ga he. Aha. ثالثا. Sikkandi. أن يكون فيها ورثة متعددة أجناسهم. Aha, a ga na ɲa awa xentallo mo ŋa no ŋa, nxa awa sa i jati jaten to ɲani. وطريقة العمل حينئذ. An ga na ɲi ken gollini, ken kille, ken golli kille ngeni kebe yi. أن توصل المسألة ثم تجمع السهام التي Aha. نصبت الورثة. Aha. An na xeyen taxandi. An na masayila ke taxandi, an na asilun deberi. An na, awa, تجمع السهام. An na taqu ku su kuhumi, التي taqu ku beni. نابت الورثة. نابت الورثة. Te xentallo mun gari kebe kita. وما بلغته فهو مرادها. Aha. A ga na i taqu ku haqqen ga na gemu kebe raddun dingiran ni ke ɲa yi, تجعله في جامعة. An na ro jami'a noxondi, mana kafo mawan taqen noxondi. للأصل. Aha, ملاصقة للأصل. A jami'a ga na a kerindi asil masayila ke. Maxa latondi ba ke. وتنقل سهام الورثة أمامهم تحتها. An na awa xentallo muku taqe. An na wutu a kane. Na wara wure dunga, xentallo masu taqe, an na wutu, na wara wure dunga. والأصل الذي تمكن فيه هذه الصورة. Awa ke alhala kundu be hay kundu, awa asilunu be nura ga maxa haka ke ɲaŋen ŋa. هو أصل ستة. Tumu. Masayila be asilun ŋa ni tumu. Ke ɲa la na ɲaana kundu. فيرد بالفرد وبالزوج. Aha, a na, i na saganden deberi بالفرد. Ti banaxun ŋa, وبالزوج, walla awa hunu kiro. إلى اثنين. Kati hilloy. كالمسألة الأولى. Kati hilloy. Kan ko masayila ke be harini kundu. هالك عن بنت. Sere andi le ɲaxarin bane toxo. وبنت أم. Aha, yere kundu a di bonondi a بنت ابن. Sawabu nan xawa ke ɲa. وبنت ابن. Parce que a na di, awa, بنت أم. Saxe, saxere ɲaxare. Ken ni koy. بنت. Ha? Saxere ɲaxare. Ken ɲa na ukhtu ɲa ken. Ken ɲa na ukhtu lummi ɲa. بنت ابن ɲa ni. وأم. A do saxe. Ha? A do saxe. A di kuwa toxo. An na masala ɲa tumu. An ga na masala ɲa tumu, binti na, binti ibuni, a na sudusu ŋutu. A saxe na sudus. Saxe ga na sudusu ŋutu. Bo i taxu ku kohume, a tan na taxun kohume. Karago. A ga na ko, a ga na ɲa karago i keta. Bo sasa, ani a wasa hayinde ɲaana, karago a ŋuti baka tumu di. A toxo menu me? Baane. Ani hayinde ɲaana kan do kan naxa? Baane do karago. Baane do karago ni meni ya? Tabayinu. Aha. Ne di baane do hoye. Baane do karago. Ndadi ŋa na ti tadaxul. Ata an ga na ti tabayinu, an fa golle ɲa ɲaana, an fa yille ne dampina, an ta batu ɲa da xadi. Baane do karago a ɲa, o ti tabayinu. Baane ke tu karago di menu mene? Karago ke tu baane di menu mene? Karago. An na masala n cagandi kati sa do karage. Masala ŋa ɲi tumu, le ɲaxare ni menu me kita? A na sikko tu baka karago di. Ha? Bon, le masala ŋa ɲi tumu, kisimare yaxare ni meni kita? Baane. Baane wutu baka karago di, saxe xa ni ke ŋa le hala. Yo xa sasa misale ɲaani, hoye ɲaani. An ga na ke xayi mene kina ŋa kundu. An ga na ri na directement na masala ɲa karagoyi, an na ni si hande were, an na a bangandi soronda. Ken ga he, yogo ra wa le semene, ke masala na ɲa karagoyi, a ho kunti kentu. Aha, karago geni o, o xadi mugu nanti le ɲaxare ni nisu ɲa, nisu nta karago da. Saxe ni sudusu ɲa, sudusu nti karago da. Sere benu ga nte to xo a moxo, nanti xo a ra duɲani, i wa le semene. Ke bire, ke yogo taxandinde, a wa hatajini, an na dersu buccinne saxa kamma. Ha, kata kuda, fahame na ŋora noxon da, an na, a maxa ɲa sababu yogo ga jarabini, a ga tellan kuta, a na ri hitana kita noxon di. الثاني. Hillandi. هالك عن شقيقة. Sere an kara di saqiqa yaxare toxo. وأخ الأم. A do akhul ummi. Akhul ummi an meni murni yere? Sudus. Na buren taxandi tumundi. Parce que a xadi kubenu konanda kundu. A ti ku masala nu ranti terene abada gantani i terene masala be a silungeni tumu. Saxe yaxaren di nisu muru baka tumu di sikko, akhil ummin di sudusu muru baane, a ɲa menu me? Naxato. Naxato a kutu baka tumu di. Hillo, menu men toxo? Hillo an toxo. Hillo do naxato an de hay? Tadaxul. Tadaxulu. Gella an ga na ti a tawafuqu, kullu tadaxul tawafuq. An ga na ti tawafuqu xa, har san an cage nan ta batu ɲa di. An ti hillo do naxato tawafuqu bi nisf. Hillo taxande ni menu me? Hillo, an di baane ketu naxato di. Walla naxato taxande ni menu me? Hillo. An di ketu hillo di. Naxato baane ne ga. Kullu tawafuq tadaxul. Wa kullu tadaxul tawafuq. La li akis. Aha. Bo ke bire, an na ŋo sello naxato di. An na masala ke muman cagandi kati naxatoyi. An ke cagandi kati naxatoyi ke ta masala ŋa ɲi tumu, ha, an te la hayitu kundu ɲa. Ken ŋa ma, ken ga ha ŋa ma hayitu kundu ŋa. An ga na leni ti nan ta ni, awa, nisun xibaren do sudusun xibaren ɲa murunu naxato di, Alla nta kitta. Ha? An telle an na ti masala ŋa ɲi tumu, saxe di, saxe yaxare ni menu me kita di. Sikko. Aha, o ga di tumu sagandi kati naxatoyi. Har sa abo a ni sikko a murunu naxato noxon di. Masala ŋa ɲi tumu, akhil ummin di menu me kita di. Baane. Bon, a ni baane a murunu naxato noxon di. An ga ma ɲa kundu a halle, an ga na ta nan daga i taxe ke muru naxato direct. An pay baane wutu na ken akhil ummin ŋa, baane ni naxato mene a wurbo. Aqildu men xa ni wuru bo murunu kamma, wala ni wuru bo kita kamma. A gollen paxa hoy. هالك عن أمه. Awa gille xadi, awa sere ga kara a gadi ma toxo. وأخوين لأم. A do aqildu mini soro hilli, akhawayni li ummi ni meni wutu, sulusu, saxe na sudusu ŋutu. Ani masayila ɲa tumu. Saxe da sudusu ŋutu baane. Aqildu mini coro hilli da sulusu ŋutu hillo. Hillo do baane a ɲa menu me sikko. A ga ɲa sikko yi keta, kebire an di sikko kutuba ka tumu di. A toxo sikko, an di hayinde ɲi naxa, a ɲa meni ya. Sikko do sikko. Tamasilu. Sikko do sikko tamasilu. An da ŋo selo baane di. Ha? A na di ŋa an da ŋa na ti tawafuq bi sulus. Ha? Bon, sunu baane ga mana tamasilu, an da ŋo selo, an di ɲa tamasilu, an masala n cagandi kati sikkoyi. Masala ŋa ɲi tumu saga di baane a wutu. A na masala n geri ɲa sikkoyi, a na baane wutu. Aqillu minun pelle di hillo a wutu, masala ŋa ɲi tumu, i na hillo muru sikko noxondi. Ke xani ke. Aha. هالك عن جدة. Sere an kara xade, a di mama yaxaren toxo, ke mama yaxare geni jaddati lil ummi aw jaddati lil abbi. Aha. وأخ الأم. A do aqillu mi baane, ho wa sudusu murunu. Ani masala ɲa tumu, baane di sudu, ho di sudusu ŋutu. Awa, ho gedi sudusu ŋutu keta, men toxo? Naxato. Naxato. Naxato do hillo a ɲa menu me. Naxato hillo. Tadaxulu. Tadaxulu. Hein? Naxato hillo. Aha. Tadaxulu. Tadaxulu. Aha. تداخل نقتضي بالأكبر كيرا. Naxato. Takkum pete hillo ay. Aha. Naxato kutuba ka, hillo kutuba ka naxato di. Hillo ando. Ha? Hillo. Hillo a ma toxo. Aha. Hillo kutuba ke de xadi. Ɲeme. A ma ɲeme. A ɲa mene a sasa. Ha? Ani hillo kutuba kana xato di. Aha. A toxo hillo. Aha. A ɲi de hillo kutuba kera. Aha. A ɲeme. An ga na hillo kutuba ka naxato di. Aha. Tawafuq bin nisfi. Aha, an ga na tawafuq bin nisfi ŋa sasa, o ni meni wutu sasa. ضرب أحدهما في الكامل الآخر. واحد في أربعة. أربعة، اثنين في اثنين، أربعة. كين توافق. كين توافق بالنسبة. واحد اثنين كي تعمل وكين كت أربعة. أنا نقطة. Bon. أربعة. Bon, sasa, a taxandi naxato. Masala ɲa naxato. Naxato, naxato, hillo, hillo. Hillo, hillo. Sa, masala ŋa ɲi hilloy. Tumuwa saxe du menu me kita. Baane. Jadda, jadda ni baane ya kita. Aha. A na baane taxuranu. Naxati. Naxato. Ayi. An do na ɲa naxato ya. Yo, masala ɲa naxato. Ya, na naxato ɲa na kundu. Aha. A ɲa na kundu ɲa. An ba, baane taxura baane kere. Hein? Yere. Aysa. Hisinen ke an ko wona no ɲa naxato. Aha. An ga na masala. An ga na ko kita ke masala gran ke ɲa tu fe ka. An ga na naxato ani la kita. Saga, mamene hillo a kita. Aha, lenyaxare na hillo kita. Aqlu min na hillo kita. Wo sasa ku taqudo ku asul masala kundu. Tawafuqu ni naxati meniya. Irime maxa gemu ti juju juma, irime maxa gemu binnis. Masala ma ɲa naxato ay ba. Yo. Naxato nisfu wa da, nisfu sahihi wa da. Naxato sagandi kati nisfu ŋa. Hillo. Hillo. Aha, taqu, mamen di menu me kita. Hillo. Hillo a sagandi kati nisfu ŋa. Ke aqilu ummi. Hillo. Hillo. Hillo ta sagandi kati nisfu ŋa. Baane. A ɲa menu me. Hillo. Hillo. Masaila su. Ha? Na masaila ikhtisar ndeberi masaila nundi. Masaila ngana sage kati, masaila ndo taqu. I gana maxa gemuɲa bi juju mini ajijayi, Alla wa sagani kati ken. I gani me maxa gemu lenki, a wa ti sulusuwa. Alla wa sagani kati ken julusa. Misale sasa, an ga daga hay sasa, i ga di hillo ama kite ba. Bo hillo ga kite, an da liŋanda ŋa, masaila nu ɲa hilloyi. Masaila ŋa ɲa hilloyi, ke tumu, asli masaila ni tumu. Ha? Asli masaila ni tumu. Ke ni kille tana, asli masaila ni tumu. Asli masaila ŋa ni tumu, taqu ɲa hilloyi. Hillo do tumu, i di me maxa gemu ti minay. Hillo do tumu. Ha, hillo ni tumu da miniya. Sulus. Sulus. Ha? Hillo sagandi kati, tumu sagandi kati sulusu ŋa. Hillo. An ga na tumu sagandi kati sulusu ŋa. An na da masaila ɲa hilloyi. Saxen do mamen do axillumi. Ko hona bane wutu. Parce que taqu ɲa yere kundu hillo. Asil masaila ni tumu. Hillo do tumu yi hay munasaba be gi naxa. Sulus. Hillo ni tumu da sulus way. Bo hillo sagandi kati, awa, i sulusu ŋa. Parce que axillumi ke, a do mame ke, i taqu ku daga gemu masailan culusu ɲa. Masailan peti tumu wa ba. I gemu masailan culusu ɲa. I ga gema sulusu ŋa keta, ke bire Alla wi, parce que su taqinni, awa haqibana ne ke, Alla wa, awa, asil masaila ke sagandi kati i sulusu ŋa. Tumu. An na goli. A ga na liŋanda xa, an na ti, tumu ke be, hillo ke be ga kite baka tumu ke noxondi, menu men toxo, naxato, an ni naxato do a wasa hillo hay tadaxulu. An da ŋo sello naxato di, an ni masaila ɲa naxato, an ga di masaila ɲa naxato, an di a wasa hillo kini ke, an di hillo kini mami, na hillo kini axillumi. Bo alle hayindi keta, asil masaila mbaxan da ɲa naxato ay keta. Taqun do masaila naxa, tawafuq li naxa bi nis. Sasa masaila ni naxato, naxato sagandi kati ni su ŋa hillo. Taqe su ga di hillo a na sagandi kati ni su ŋa bane. An ŋa a wasa taqen kita. A ra ɲaana ke su yi. Ken ni yere, a xo ikhtisaru ɲa ken ni. Ha? Ikhtisaru ɲa. Ikhtisaru ɲa. Ha? Ikhtisaru ɲa. Ok, masala. وإذا كان في المسألة انكسار. A ga na inkisaru ŋa masailan di. صححته بعد الرد. Me, awa, an na sahandi raddu ɲaŋen palle. لا قبله. A masaila be, awa, inkisaru ŋa na yi di. An ga na taxandi. An di taqi kini groupe yo wa konto taxandini naxa. Yella an na raddu ɲa ɲaana hana ba, walla an ni a wasa inkisaru ke a deberini hana. A tan ni a wasa inkisaru ke a deberini hana. An ni masaila ke a sahandi hana, ke bire an na raddu ɲa. Aha. مثل. A ti صححته بعد الرد. بعد الرد. Aha. An na sahandi raddu ɲaŋen palle. An na raddun deberi. An ga na raddun deberi, inkisaru ga toxo boton noxondi. Ha, ke bire a raddu ɲan palle, ke bire an na tashihu muru. Kiyan, la ka ɲa imputo. Aha. مثل وصول الانكسار. Kada an ga na hoy huto no be kadi ɲillande ha. Aha. مثل حصول الانكسار في العول. Aha. Xo inkisaru ŋa na ro kadi a wasa awlun di. كالآتي. Xo a liya kebe ga ni jadwalin noxondi. هالك عن بنت. Sere andi le ɲaxarin bane toxo. وبنتين ابن. a do bintay ibuni. Bintay ibuni, lenyaxare ŋa na nisfu ŋutu. Bintay ibuni, a wa sudusu ŋutu. I ma sa a ɲa naxatoyi. A ga ɲa naxatoyi ke ta, aha, an ni meni deberini, an na naxato, an da kutuba ka tumu di. Menu men toxo, hillo. Hillo do naxato an di hayi, a ɲa tadaxulu. An da masayila raddu kati naxatoyi. An di naxato sebetindi. An ga di naxato sebetindi, ke bire naxato, masayila ŋa ɲi tumu menu me ɲi lenyaxare maxa sikko, a na sikko wutu baka naxato di. Lenyaxare, le kisimere yaxarun pilli baane ɲi maxa tumu di, i na baane wutu baka naxato di. An ŋa to a raddun ke ɲa nan duguta. Mais harsa baane ya ɲi maxa masayila ŋa ɲi tumu qabla radd. Raddi ɲaŋen palle xadi baane ya ɲi maxa. Ke bire ken baane an na kini soro hilliya. A konto taxandini naxa. A ga na i kini ni soro hilliya, li zakar mislu hazil unsayni digamen tedi. An ga a wasa, ke masayila gollini sasa xo sere ga na kara ga ni da ɲaxarin baanen toxo, a do leɲugu hilli. Ha? Baane ke be ga kinni a sasa. Ha? An ni meni ɲaana? An di hillo kini soro hilli a ra nti taxandi. Hillo ke ɲa jijo sahami ŋa na wara masalat raddin kamma. Masalat raddin meni an naxato. An ga na wara naxato kamma, an na hillo ke tu naxato da ɲa sew. Masayila ŋa ɲi naxato se bintindi menu me kita sikko, a na sikko wutu baka sikko taxuranu hilli wutu baka segu di. A na tumu. Masayila ŋa ɲi naxato, kisimere yaxarun pilli di menu me kita baane. I na baane sigiranu hilli wutu baka segu di. Hillo. A ɲeme. Ho hona baane kita. Ha? Masayila su inkisari ŋa di. An na masayila ke sahandi bada radd. A raddin palle. An na raddu ke a deberini hana, an ga na duguta raddu ŋa ke bire an na inkisaru ke tasihi an na deberi. Ke yani, wallahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana. Alla ga nondini o do sawa terinkandanun cuda, na ɲa o da ŋa sadaqatin jariyai. في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، قولا وفعلا ونية. يا أرحم الراحمين. Amen.